Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari Sabtu tanggal 29 April 2023, ini cek fungsional mesin pesanan dari Ibu Haja Fatimah ini ya, yang ada di Talo, Makassar, Sulawesi ini. Oke, ini mesinnya, ini mesin multifungsi, itu pakai dinamo DC ya. Ini mesin besar, dinamo DC plus adaptor, jadi nanti bisa ke aki dan ke listrik. Ini berhubung ini tadi hari Sabtu, pengiriman libur, mesinnya kita tes dan kita masukkan ke channel sekalian buat promosi. Nanti sekalian review seperti apa kerangka mesinnya, terus spare partnya. Oke, langsung kita tes mesinnya. Kita nyalakan. Ini tangan kanan pegang gerak pemati, tangan kiri pegang regulator ini ya. Regulatornya agak kelihatan. Nanti saya kasih tanda, ada tandanya nanti. Ini kita panasin sebentar. Ini karena pakai tungku kuningan. Ini kuningannya ini bahan plat tipis, jadi agak cepat. Oh ya, ini sebelumnya nih kita kasih minyak ini ya, supaya nanti dia saat membersihkan nanti nggak lengket. Kita pelan-pelan kasih minyak. Bulunya nanti masih mundur seperti ini. Nah, ini masih mundur supaya rapi gitu. Berangkat.
Ih, pasti gitu. Hah? Pasti gitu. Aku jaga ya. Nilai bayar. Supaya ramai. Jarang jajal. Ini memang orang bilang dari Apa kan?
Mati terus deh. Mati terus. Siap. Tepung kapan? Jadi ya itu. Aku lupa nih. Harus. Oke, ini kita matikan terakhirnya. Yang terakhir kita matikan.
apinya dulu. Ini apinya dulu kita matikan. Ini cara tali buat pemula yang belum bisa. Cara nanya Pak ya nanti ya. Ini. Nah, terus nanti ini ujung ininya diikutkan. Ini. Nah, terus kita lipat. Terus ini. Lihat ya. Ini yang kencang, yang kuat. Ini karetnya ini harus yang kuat juga ya, ya. Ini ya cara nalinya ya. Ini nanti tidak gampang melorot kalau ininya diikutkan. Tapi untuk arang manis yang keluar ke atas tidak wajib, tapi lebih bagus. Kalau yang samping, keluar samping pakai aluminium cor itu wajib ujungnya ini ikut nali. Kalau enggak nanti cepat melorot. Kalau yang ke samping wajib ya. Oke, ini hasilnya. Kita matikan mesinnya. Cara masang gampang, nanti tinggal bagian baskomnya ini, bagian lubang baskom ini nanti tinggal dimasukkan ke sini ya. Nah, ke sini. Oke, ini mesin arus DC, cuman ini nanti plus adaptor jadi bisa AC DC. Ini tunggunya saya kasih kuningan, tebalnya 1 mm full ini. Nah, ini tebal 1 mm full karena pakai mesin besar. Kalau yang mesin kecil ketebalannya 0,8. Oke, seperti ini pemanasnya ya. Ini bearing 2 1 in A1 in. Ini bautnya lengkap ini ya, 8 ada semua. Ini selangnya juga pakai selang solenoid, ini keras, tahan lama awet ini selang ini buat tatakan baskom. Ini dimmer DC, kita lengkapi dengan saklar, nah, supaya lebih mudah. Ini ya, ini kita putarannya kita on-kan. Nah, seperti ini. Nanti on off. Ini nanti termasuk adaptornya, nanti bapaknya ini beli. Ibu siapa tadi, Ibu Haji yang ada di Makassar, Sulawesi. Ditunggu ya mesinnya ya, ini ya, atas nama ibu aja. Kemarin yang nelpon itu bapaknya, suaminya. Hasilnya oke. Nah, mantap. Mesin mudah dipakai ini. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.